Nabanyare bakomobwatisia erio komoa chikura chie ekero ekero chikura chiendete kweriganigwa chi'omoaka oyo. Iga bagokwana ababwatani baria baikerana ase emeye omoyega oyio nigo batebire buna koreng'ana nabarabwo nigo barorire nigo barorire buna Eriki Eriki Owino naisaine koba omochumbe bw'ensemo eyio koreng'ana nabarabwo nigo banyaerire bagwetera amange ekero amagenderero atarakorekana ase ensemo eyio. Gaki amang'ana twachandekire, gaki twarire gose twarerire, chipara chiaito abana bakoenda chisukuru abana ba enasari bakorina bakoaukana bako bakong'use, yaani twang'aini twachandekire. Chibasari buna echio mwateba, buna bono abang'ina ababuraka batabwati nchera bagosomia bana, na chaye chionsi buna chiasinyire, yaani abanto bachandekire ng'ai bono chibasari chiaye chikaenda gaki. Bono oyo iga gabegetwe chigasirerana, naki tokoorora. Gaki nabo chiarenge bono intwe ntomaeti ng'a chikare gochia, ase ande toigwe chikona koruegwa, intwe ntwana korora. Amatanga agochia koba, genda boguche, nabo okomonyora. Intwe seito aa chinyomba echi chionsi buna mwatora, intwe ntwana komanya. Migori, omwezi migori twabwate korwa rogoro oyo ore sitting sitting MP, otofailire ase ebinto ebinge sana. Naende ekero atofailire bono intwe tocha kobera ase omonto buna atofailire mpaka abwo tokona ntongi agotokonya. Twamoire, tonyore omwesimigwa omoyia okorokwa Mister Eric Obino, torore gose natokonye ase akonyara. Kera chingaki chia bono oria orenge ororo atotebete ng'a amache gocha kobarusia rende gose nkegati atebete, gochire koganya amache aye nache atoikere nonya mboika seito, amache aye tanya goika. Oroche abande babaga ebinto ebi aiga nyariba nogere maate aria tokonyora mwana onde oimogetie nonya na enungu ogotanga epigipigi chiria. Mwana korora Motagotiga motakomokia obi na tomotereke aria iga atokonye. Chimbebe chiaito buna chiasarekire moroche, abande bakonacha naende obino onache kwenda esublocation ere location ebe keumbu gati aria nere eyende naende erosigwe moigore moigore ebirengererio, moigore ebinto emeremo rende abamura bakore emeremo batwasomire. Bono batwarigeretie twachire ase omokutano oyo. Twarigereirie buna ing'o oratokonye ase Nyaribari Church igaa. Twarigereirie kera ekona, twarigereirie buna tochandegete, lakini ase twaikire ero richibu riomoerio oito moiso kabisa toko oyo tokoira agambe Nyaribari Church, oyo ominto omwesimigwa.